Buenas tardes. El día de hoy les vamos a hablar un poco, les vamos a exponer la teoría y los pensamientos filosóficos de Thomas Hobbes. Bueno, este filósofo sostiene que el hombre como tal es solo cuerpo y que él y sus semejantes están sometidos al constante cambio, al movimiento. ¿Por qué están sometidos a ese cambio y a ese movimiento? Para buscar la satisfacción de sus propios placeres, de sus pensamientos y de sus objetivos. Lo que conlleva esto es que el hombre se vuelva un lobo para el mismo hombre, es decir, que estén en constante competencia, que se vuelva una guerra de todos contra todos. Thomas Hobbes no se equivocaba mucho al establecer este pensamiento, porque actualmente estamos viviendo el estado de guerra de todos contra todos, como ya lo vamos a evidenciar en el video. Podemos decir que para superar este estado de guerra de todos contra todos tendríamos que vivir en un estado democrático absoluto. Hoy les vamos a hablar sobre la teoría de Thomas Hobbes del estado de naturaleza o estado de guerra. En un estado de guerra permanente decimos que el individuo, para alcanzar su propia seguridad, necesita de su fuerza, de su intelecto e ingenio. Entonces decimos que el individuo en este estado de guerra permanente no hay distinción moral, es decir, que solamente encuentra un obstáculo para cumplir o para satisfacer sus propios deseos cuando encuentra oposiciones en las demás personas. De esta manera, la teoría intenta explicar cómo se produce la transición del individualismo a la construcción de un cuerpo social o de un Estado. Entonces, consideramos que el problema que plantea esta teoría es que el individuo en un estado de guerra se guía exclusivamente buscando su propio beneficio. Buenas tardes, queridos compañeros. Esta tarde le vamos a hacer una pequeña entrevista al licenciado Gómez sobre la teoría de naturaleza y del Estado. Buenas tardes, licenciado Gómez. ¿Cómo ha pasado? Muy buenas tardes, gusto saludar. En esta tarde, antes de comenzar la entrevista, queremos hacer una pequeña como reseña sobre su pequeña profesión, de dónde se originó. Bueno, mi nombre es Marino Gómez Argumento, soy docente del área de filosofía hace más de 10 años en la institución educativa Antonio Santos. Soy licenciado de la Universidad de Córdoba y he venido ejerciendo la profesión no solamente con el Estado en la institución pública, sino también laborando en una universidad de acá de la región. Como primero, queremos preguntarle sobre qué cree usted que actualmente ha superado el estado de guerra todos contra todos, de cuál habla Thomas Hobbes o no. Bueno, ¿qué te cuento? Thomas Hobbes es uno de los personajes que más ha influenciado la teoría del derecho y de la política moderna. Thomas Hobbes tiene que ser leído por cualquier estudiante que aspire a una profesión en el derecho, porque desarrolla una teoría bien singular, muy característica de su momento, es la teoría del derecho natural. Asegura Thomas Hobbes que los seres humanos por naturaleza somos lobos contra los mismos hombres. Es decir, estamos en una búsqueda permanente de nuestras propias satisfacciones, indistintamente de los demás. Y esta teoría, digamos que fue producto del momento en que vivió Thomas Hobbes, pero que paradójicamente pareciera que en la actualidad siguiera vigente. Entonces eso nos invita a estar reflexionando sobre esta teoría. ¿Por qué cree que se está dando todavía actualmente esta teoría? ¿Qué es la causa común para que se siga dando este conocimiento? Bueno, no sé, pareciera que en el estudio del proceso evolutivo humano, si uno lo mira desde la teoría de Federico Engels, posiblemente vengamos en una etapa de evolución de la animalidad a la humanidad, de la irracionalidad a la racionalidad. Y en este proceso evolutivo, quizás uno de los grandes retos que tiene el ser humano es superar el egoísmo propio
que traemos con nuestra animalidad para llegar a una condición más humana, más civilizada. Entonces, yo creo que no lo hemos logrado porque no hemos desarrollado los procesos educativos de desarrollo del intelecto y de la razón para llegarnos a entender que somos seres sociales como lo planteaba Aristóteles, somos seres sociales. Y de pronto superar el estado de egoísmo y del individualismo del que nos habló Tomás Hobbes. Entonces, el gran reto es qué tipo de sociedad queremos construir. Y creo que otro detonante que no nos ha permitido superar eso es el modelo económico, el capitalismo. El modelo económico es un modelo individualista que nos obliga a buscar el dinero para poder satisfacer las necesidades, que nos obliga a estar en una lucha permanente, y entonces eso también limita las posibilidades de que nosotros nos hagamos más sociales. Entonces considero que son dos factores: el proceso evolutivo que nos obliga a desarrollar el intelecto para ser más humanos, y el modelo económico que tiene que cambiar, porque si seguimos en ese capitalismo salvaje tendremos la necesidad de ser individualistas, y ahí Tomás Hobbes irá teniendo razón. Claro. Bueno, ahora como tal, más que todo, ¿cuáles son los estados que se piensan que se evidencia más en la teoría? Bueno, por la experiencia, creo que Tomás Hobbes construyó su teoría con base en el mundo en el que vivió. Y Tomás Hobbes desde principios de la Edad Moderna, un momento en el que estamos pasando de las monarquías absolutistas, que demostraban y evidenciaban que el hombre no le interesaba sino sus propios intereses. A los monarcas no les interesaba, de la época no les interesaba nada en sí, sino satisfacer sus intereses de su élite. Entonces Tomás Hobbes observa eso y observa también que el resto de la sociedad empieza en la búsqueda de lograr también satisfacer sus propios intereses. Pues ese momento que vivió Tomás Hobbes es crucial de la historia. Marcó, digamos, el modelo que le sirvió a Tomás Hobbes para construir su teoría. Pero a pesar de que han pasado alrededor de más de 500 años, digamos que el cambio del absolutismo a las democracias que hoy vivimos tampoco ha contribuido mucho, porque las democracias, insisto, han venido acompañadas de un modelo económico que es demasiado individualista, que es el capitalismo salvaje. Y yo considero que tendríamos que dar un salto para superar eso a un estado de democracia social o a una socialdemocracia. Es un modelo completamente distinto. ¿Sí? Entonces, diríamos que el periodo como que donde más se encuentra trabajando esta teoría sería el modernismo, ¿ya? Por lo que se nos plantea, y como podemos venir estudiando a Tomás Hobbes, es como que el periodo como que fue donde máximo como que no se sufrió mal las problemáticas que tuvieron en la historia. Sí, pero mira, te cuento que Tomás Hobbes también estudió su propia historia. Y la propia historia de él también demostró que no solo en el momento en que él vivió se dio ese individualismo, sino también en la historia pasada, es decir, en los periodos de la historia antigua con las grandes monarquías, los grandes imperios, la misma Edad Media con el modelo feudalista, evidenciaban un modelo muy individualista. Entonces Tomás Hobbes encuentra que su mundo es igual, o quizás peor. Entonces eso le sirve de insumo para construir la teoría. Quizás Tomás Hobbes supuso que si la historia había sido así, lo más seguro es que el futuro que nos deparaba iba a ser así. Lo cierto es que en la actualidad sigue siendo así, y el reto que tenemos es tratar de cambiar. Bueno, esto ha sido todo hasta ahorita. Bueno, muchas gracias al licenciado Gómez por su pequeño tiempo y ya. Muchas gracias.